llawn do'i ffineb. Dyw cadarn cryf yn fabi mewn preseb. Tad tra gwyddoldeb a gariad i ddiwedd. Ti'n cario'r beichiau trwm twasog tang nefedd. Felly molwn di, bob dydd o'n oes, a diolch am beth nes di ar y groes. Felly plygwn lawr a ddolwn di canwn fawr, i'n harglwydd ni a llawen haw, a mae ti sy'n tyrosi. Felly plygwn lawr a ddolwn di canwn fawr, i'n harglwydd ni a llawen haw, a mae ti sy'n tyrosi. Felly plygwn lawr a ddolwn di canwn fawr, i'n harglwydd ni a llawen haw, a mae ti sy'n teyrnasu. Felly plygwn lawr a ddolwn di canwn fawr, i'n harglwydd ni a llawen haw, a mae ti sy'n teyrnasu. Y mwy dwi'n gweld fy methiant am hechod cas. Stem yn glir. Y mwy dwi'n gweld dy gariad a dyfnder dy ras. Y mwy dwi'n gweld fy nghywilydd, y mwy dwi'n gweld y gwir. Ti'n caru bob pechadur, rwyt ti'n fy ngharu i. Mi roddais di dy fywyd i mi gael mynd yn rhydd. Nawr gwariaf dra gwyddoldeb yn dy addoli di. Rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng,
sy'n Grist yn dweud. Cyn plygu ben a marw, mae'r cwbl wedi wneud. Mi farwodd mewn tywyllwch, ei gorffwyd yn y bydd. Tra'r gelyn oedd yn dathlu, ei fuddugoliaeth ef. Ond ar y trydydd diwrnod, mi roedd y bedd yn wag. Mae'r walaeth wedi drechu, a'n bywyd ni yn saff. Rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng o'r clod ar anrhydedd a'n men. Rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng o'r clod ar anrhydedd a'n men. Rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng o'r clod ar anrhydedd a'n men. Rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng, rwyt ti'n deilwng o'r clod ar anrhydedd a'n men. Ond ar y trydydd diwrnod, mi roedd y bedd yn wag. Mae'r walaeth wedi drechu, a'n bywyd ni yn saff. Dwi'n heiddi dim, ond ti'n dewis fy mendithio yn y storm. Ffrwd wyt ti'n parhau i weithio, does dim byd yn medru di ddim ei ddefnyddio, lles y rai sydd yn dy garu di. Lles y rai sydd yn dy garu di. Dwyt ti byth yn newid, ti'n cadw bob a ddewid. Mae thair ac mae dy ysbryd yn gweithio ynon ni. Diolch am dy gariad, dy ras a dy faddeuant. I ti yma'r gogoniant, i Duw a'n harglwydd ni. Rwyt wedi bod ers y dechreuad, Ffrwd wyt. Creawdwr byd y ser a'r lleiad, does dim awr, does dim munud, does dim eiliad, pan fyddi di yn ein anghofio ni. Pan fyddi di yn ein anghofio ni. Dwyt ti byth yn newid, ti'n cadw bob a ddewid. Mae thair ac mae dy ysbryd yn gweithio ynon ni. Diolch am dy gariad, dy ras a dy faddeuant. I ti yma'r gogoniant, i Duw a'n harglwydd ni.
Diolch am ymateb. Bore da yn y cefn yna, bore da blant. Pawb yn godi llaw. Dych chi'n barod i addoli Iesu? Gret, newch chi godi ar eich traed os gwelwch yn dda. Beth am i ni addoli? So, da ni'n mynd i addoli efo gwen, cos mae Iesu'n fyw. Hynna di'r low bar, iawn. Mae Iesu'n fyw, felly da ni'n mynd i wenu. Da ni'n mynd i llawenhau. Os da chi'n teimlo'n hollol crazy ac out of control, da ni'n mynd i clapio. I mean, steady on. Pidwch â gorwneud pethau, da ni'n Gymru. Da ni ddim yn mynd i clapio ar y curiad, cos di hynna ddim yn grisnogol. Ond, mi gawn ni glapio off y curiad. Just fel bych chi'n gwybod, mi gewch chi ganu, mi gewch chi ddawnsio, mi gewch chi eistedd, mi gewch chi godi. Ond mae Iesu yn fyw, felly da ni'n mynd i ddathlu. Amen? Okay, from the top, boys.
Hei. Diolch, guys. Wel, bore da! A croeso cynnes i chi gyd eto i dydd Mercher. Rhaid fi tseco fyna. Dydd Mercher i heddi. A unrhyw un sydd wedi cyrraedd i ymuno gyda ni am y dydd, dwylo lan. Lyflu! Croeso cynnes i chi gyd. Gwelwynebau ni'n nabod. Ffantastig. So, nhw'n ni dechrau off, efe? Jyst trwy cwrdd pawb a trio siarad â rhywun falle bod ni ddim yn nabod. Edrych o gwmpas chi. Pob dydd ar y sgwl run, fi a'n mhlant yn y car, i ni'n ware y gêm diolchgar. A ni'n gweud i'n gilydd, beth i ti'n diolchgar am heddi? So, beth am trwy'ch rownd i'r person a bwys chi? Gweud siamai neu sut mai? A gweud beth ych chi'n diolchgar am bore yma. Okay, lovely. Fantastic. Reit. Wel, diolch achos bydd Arfon Jones yn rannu gyda ni eto bore yma. Diolch i ti Arfon. A diolch i Adlais am arwain ni yn yr oddoliad. Ar ôl yr oedfa bore, bydd na paned jyst fyny grisiau neu lan lofft. Ar y ffordd mas, please, newch chi checio mas y stondinau, achos mae pobl gyda pethau ffantastig, a mae Es yn y cefn. Please, cewch chi ffindio mas beth yw Es amdano. Oedd Heilwen oedd yn siarad yn neithwr, nag oedd hi'n dda? Oedd hi'n ffantastig. Alla i ofyn, os o'ch chi wedi cael anogaeth, a fi'n siŵr bydd pob un o'ch chi wedi, cerwch chi ddweud i Heilwen i annog hi hefyd. Mae peiriant cerdyn gyda nhw ar Es ar y stondin bore yma, so os ych chi moyn cyfrannu at y gwaith maen nhw'n wneud i'r plant sy'n mynd mewn i gofal, gallwch chi talu yn hawdd gyda'r peiriant. A wedyn, mae dathliad dyn ni. Ar ôl y paned, lawr fan hyn, mae rhywbeth special yn mynd mlaen. Pwy sy'n moyn bod rhan o rhywbeth cyffroes a rhywbeth sy'n mynd i creu hanes yn o glad yma. Amen? Mae yna cyfarfod, dathliad blynyddol yn y stafell yma. Gaf fi clap am hwnna? Wel, dim fi. Bydd na grwpiau trafod, os ych chi am, fyny grisiau, yn yr ardal coffi, ond fi'n gweithio chi nawr, dyma le mae'n digwydd. Bydd rhan fwy o'r bobl lawr fan hyn i clywed am y pethau cyffroes, a dim jyst clywed, ond cyfrannu. Yn i moyn clywed syniadau chi, iawn? So gallech chi dechrau ystyried nawr, dechrau gofyn yr arglwydd, dechrau meddwl am pethau, a ni am clywed wrthych chi. So sim ots os chi jyst ma am y dydd, please, mae croeso mawr, okay? Fan hyn bydd yn digwydd. Wedyn, so mae rhaglen i gael, os nag os sy'n dychu, gallech chi pigo un lan fan i grisiau, sy'n dweud yr amserlen llawn. So mae gweithgareddau Llangranog a Gwersyll yn parhau prynhawn ma. So wneud y fwy o fe, fi'n gwybod bod yn bwrw glaw tyma bach, ond so hwnna'n sboil o hwyl ni na gwe. Achos fori, dydd Iau, dim ond cwpl o pethau sy'n mynd mlaen. So fori bydd badminton, nofio, a mae dro i'r traeth i gael yn unig. So os ych chi moyn neud popeth arall, sgio a sa'n siŵr beth arall sy'n mynd mlaen, beiciau, modur a sa'n siŵr os mae trampolin ar gael, ond cerwch a crwydro rownd i wneud y fwy yma sy'n nhw heddi. Allai gofyn yn garedig, please, os ych chi'n cael coffi o'r gegin a mynd mas ar mygiau, neu hyd yn oed fan i grisiau fan hyn, gallech chi, please, garedig, jyst yn mynd nôl ar mygiau, jyst i helpu pawb. Diolch. Right, 2 o'r gloch prynawn yma, mae rhywbeth special gyda Shani. Chi'n moyn rannu tyma bach?
hechu chi gyd a gofyn i chi clapio. Dwi yn sori yn dod ato chi eto. 2:00, jyst am 30 munud. Da ni wedi ddysgu can y Fendith, The Lord Bless You and Keep You yn Gymraeg. Sy'n briliant cael pobl o bob oed, o'r mam gys da cys i lawr i fel rhai bach. Da ni wedi gofyn i rhai o'r pobl ifanc a'r plant i ganu solos bach. A da ni'n mynd i'w, ddim perfformio hi, ond i'w chanu hi nos fori ar ddechrau'r oedfa. A sy'n amazing, dychmygwch cael pobl o bob oed jyst yn canu bendith dros ni, pobl Cymru. So dwi yn gaddo peidio mynd dros 30 munud, 2:00 tan hanner awr wedi 2, un can, a nawn ni wneud un nos fori. Ond sy'n briliant cael eich plant a phobl ifanc chi a chitha yn dod yna. Diolch. Ffantastig, diolch Siani. A wedyn hanner wedi 2, bydd Meggie Hughes. Meg, ti'n mwyn sefyll lan i pawb gael gweld ti? Fi'n gwybod beth ti ddim yn joio hwnna, dyma Meggie Hughes. So mae Meggie yn ei gwaith ffantastig yn Llandysul. Noson ni, yw noson hi gyda merched a menywod lleol yn y cymuned. A mae'n ffordd o cyrraedd eich cymuned. So bydd hi'n rhoi syniadau chi gyd sut i cyrraedd y menywod yn eich cymuned. Ond hefyd bydd yna crefft i gael gyda hi, fel bach o blas o beth mae'n neud. So cewch i'r hen gampfa, ystafell cinema gyda Meggie am hanner wedi 2 i gweld hwnna. A wedyn 4:00 yn Cilborth, yr adeilad hir lan loft, fyny grisiau, bydd darlith hanes gan y parchedig athro Denzil Morgan. Ydy Denzil ma? Croeso mawr i Denzil ac Ann. Diolch i chi am ymuno gyda ni heddi. A wedyn hyn o ma, bydd Steffan Morris a Lois Franks yn rhannu gyda ni. Y teitl yw Byddwch Ffrwythlon. A bydd yna straeon, a mawl a gweddi. Bydd ni'n clywed storiau gan bobl am beth sy'n mynd mlaen dros Gymru i gyd, a tu hwnt o Gymru hefyd. A chymod, ar ôl neithwr, ar ôl clywed am yr alwad, galwad Duw dros pob un o ni, fi'n siŵr oedd pob un o ni wedi ffindio hwnna'n fel challenge a her bach i ni. Bydd cyfle i ymateb hyn o ma. So fi'n rili edrych mlaen i hwnna, bydd yna'n cyffroes iawn. A wedyn, ar ôl oriau, sioe talent Llanw! A Cameron a Cadog sy'n arwain ni yn hwnna. So gallech chi rwyddo lan gyda nhw, neu just troi lan. A gewn ni hwyl gyda hwnna hyn o ma. Ffantastig. Allai gwahodd Nerys i'r llwyfan, please? Allai hefyd gofyn, ti wedi ffindio nhw? Na. So, allai ofyn, os mae unrhyw un wedi ffindio par o glasses, please ewch chi rhoi nhw at Nerys, achos mae Nerys wedi colli par rhywle ar y gwersyll. So, mae'n 20 par yn bore yma fi'n credu. Diolch i Nerys. Bore da. Mae'r darlleniad bore yma yn dod o Marc 10, adnodau 17 i 31. Y dyn cyfeithog. Pan oedd Iesu ar fin gadael, dyma ddyn yn rhedeg ato a syrthio ar ei liniau o'i flaen. Athro da, meddai, beth sy'n rhaid i mi wneud i gael bywyd tragwyddol? Pam wyt ti'n fy ngalw i'n dda, meddai Iesu? Ond i Duw ydy'r unig un sy'n dda. Ti'n gwybod beth wnaeth Duw i orchymyn? Paid â llofruddio, paid â godinebu, paid dwyn, paid roi tystiolaeth ffals, paid twyllo, gofala am dy dad a fam. Atebodd y dyn, athro, dwi wedi cadw rheola yma i gyd ers pan o'n i'n fachgen ifanc. Roedd Iesu wedi'r hoffi'r dyn yn fawr. Edrychodd arno a dweud, mae yna un peth arall ar ôl. Dos, a gwerthod y eiddo i gyd, a'r holl arian i bobl dlawd. Wedyn, cei di drysor yn y nefoedd, yn atyrd, dilyn fi. Roedd wyneb y dyn yn dweud y cwbl. Cerddodd i ffwrdd yn siomedig, am ei fod yn ddyn cyfoethog iawn. Dyna Iesu'n troi at ei ddisgyblion a dweud,
Mae hi mor anodd i bobl gyfoethog adael i ddew deyrnasu yn ei bywydau. Roedd y disgyblion wedi syfrdanu gan hyn, roedd yn ei ddweud. Ond dywedodd Iesu eto, wyddwch chi beth? Mae pobl yn ei chael hi mor anodd i adael i ddew deyrnasu yn ei bywydau. Mae'n haws i gamel wthio drwy grau nodwydd nag ydy i bobl gyfoethog adael i ddew deyrnasu yn ei bywydau. Roedd y disgyblion yn rhyfeddu fwy fyth ac yn gofyn i'w gilydd, oes gobaith unrhyw un gael ei achub felly? Dyma Iesu'n edrych arnyn nhw a dweud, mae'r peth yn amhosib i bobl i'w wneud, ond mae Duw yn gallu gwneud popeth. Yna, dyma Pedr yn dechrau dweud, edrych, dyn ni wedi gadael y cwbl i dy ddilyn di. Credwch i fi, medda Iesu. Bydd pwy bynnag sydd yn mynd oddi cartref a gadael briodyr a chwiorydd, mam neu dad neu blant, neu diroedd fy mwyn i ar newyddion da, yn derbyn gan waith cymaint yn y bywyd yma. Bydd yn derbyn cartrefi, briodyr, chwiorydd, mamau, plant a thiroedd ac arludiaeth ar ben y cwbl. Ond yn yr oes sydd i ddod, byddan nhw'n derbyn bywyd tragwyddol. Ond bydd llawer o rhai sydd ar y blaen yn cael eu hunan ar y cefn, a rhai sydd ar eu cefn yn cael bod ar y blaen. Amen. Diolch Nerys. Iawn. Ni'n licio cymysgu pethau lan yn Llanw, a mae Duw yn cymysgu pethau lan. He's mixing things up today, iddyn ni. A'r cwbl pwrpas oedd hynna, gaethon ni darlleniad cyn yr oddoliad. Felly, diolch guys, adlais, gallwn ni gwahodd ti lan, a bydd Nerys nôl i weddio dros Arfon ar ôl. Diolch. O'n i'n gyrru i'r eglwys yng Nghaerdydd ar fore Sul y Pasg, a oedd hi'n gynnar. In fact, oedd hi'n gynnar iawn. O'n i'n gorfod bod yna erbyn 7:30, ac wrth gwrs o'n i wedi colli awr yn dod ni, oherwydd y clocs yn troi. A dyma fi jyst yn gweddio ac yn teimlo yr arglwydd yn herio fi. Dwi'n meddwl ti golli'r rhyfeddod o beth dwi wedi wneud. Dwi'n meddwl ti golli'r waw yna, fy mod i'n fyw. Felly bore yma, dwi am gwahodd chi i beidio golli'r waw yna, bod Iesu'n fyw. Peidiwch yn meddwl bod o jyst i hongian ar y groes. Mi nath Iesu farw go iawn. A bu yn y bedd yna am drydiau. Ond wedyn ar y trydydd diwrnod, dyma'r geiriau mwyaf ffantastig sydd erioed wedi chlywed yn cael ei ynganu. Dyw e ddim yma. Mae Iesu'n fyw. Felly ga eich gwahodd chi os fedrwch chi i sefyll, da ni'n mynd i foli'r Iesu. A dwi am, unwaith eto, jyst gwahodd chi fatha styrio i fyny'r waw yna, o ran beth mae Iesu wedi wneud dros ni gyd. Mae hyn yn bersonol. Felly diolch i ti arglwydd Iesu. Ti ddim yn farw, ond ti'n fyw, a ti yma. Ti'n ddiw Emmanuel, ti'n diw gyda ni. A bore yma, da ni eisiau rhoi offrwm ffres o fawr i ti. Gan ddiolch i ti am pwy wyt ti, ac am yr holl bethau ti wedi wneud. Ti ddim wedi'n trini fel mae'n pechodau ni'n heiddi. Ganwyd mewn oes o'r blaen, ein
Lleisiau'n blwyddio ni, neu ar anifan hyd. Gwelwn dy ffyddlon law, trigaredd heb ben draw, ei waed ei aberthyw, a ddolwn frewyr new. Mariad Byw o genedlaethau sy'n gwrseddi'r brenin Iesu rwy'n ti'n deilwng ar gwyddwn. Gyda'r nefoedd canwn glod i ti, yr uned goglwr bedd i ni ti'n deilwng ar gwyddwn. Roedd fy mywyd i, Iddyn rhyddeddu di, diwedd ei ddiwedd cri, mawr y gwndenw di. Rhoddaf fy mywyd. Roddaf fy mywyd i, Iddyn rhyddeddu di, diwedd a diwedd cri, mawr y gwndenw di. Mariad Byw o genedlaethau sy'n gwrseddi'r brenin Iesu rwy'n ti'n deilwng ar gwyddwr. Gyda'r nefoedd canwn glod i ti, yr uned goglwr bedd i ni ti'n deilwng ar Moliant Byw. Mariad Byw o genedlaethau sy'n gwrseddi'r brenin Iesu rwy'n ti'n deilwng ar gwyddwr. Gyda'r nefoedd canwn glod i ti, yr uned goglwr bedd i ni ti'n deilwng ar gwyddwr. Molwch enw'r arglwydd. Molwch enw'r arglwydd o. Molwch enw'r arglwydd o.
dyfolu. Da ni'n dy garu di, Iesu. Croes yr Iesu sy'n iachawdwriaeth. Arglwydd, da ni'n diolch i ti bore yma bod ti wedi tywallt dy gariad am ni. Dy'r waw yn ancodi, dy'r rhyfeddod yn ancodi yn eich calonau. Gŵr clwyfedig oen fynyw, gŵr ddodedig Holl bechodyn a llyd y tal ar ysgwydd Iesu gwyn. Gŵr clwyfedig. Gŵr clwyfedig oen fynyw,
cyn i Arfon dod i fyny i siarad. Da ni am ganu am y rhyfeddod yna. Safaf rhyfeddaf yn ei gwmni, Iesu o Nazaret. Ni allaf ddeall ei gariad at bechadur ei o amhyn. Mor hyfryd yw, mor brydferth yw, dyma nghan am byth amen. Mor hyfryd yw, mor brydferth yw, cariad Iesu dros y byd. Cororodd fy mhechod a'i gofyd arno'i hun. Cariodd emaich i gael wariad, dioddefodd a marw'n ein lle. Canaf mor hyfryd yw, mor brydferth yw, dyma nghan am byth amen. Mor hyfryd yw, mor brydferth yw, cariad Iesu dros y Gyda fyr fy ngogoniant, caf weld ei wynebyn. Llawen, llawenydd bydd byddai, i ganu am ei gariad cryf. Gyda gef. Gyda gef y ngogoniant, caf weld ei wynebyn. Llawen, llawenydd bydd byddai, i ganu am ei gariad cryf. Canaf mor hyfryd yw, mor brydferth yw, dyma nghan am byth amen. Mor hyfryd yw, mor brydferth yw, cariad Iesu dros y byd. Fe ganwn mor hyfryd yw, mor brydferth yw, dyma nghan am byth amen. Mor hyfryd yw, mor brydferth yw, cariad Iesu dros y Mor hyfryd. Mor brydferth. I'r pwynt lle nad oes yna eiriau. Ond derbyn ein clod. Derbyn ein diolchgarwch. Rwyt ti'n heiddi
y mawl i gyd. Amen. Amen. Mae'n bleser gyda i gael gweddio dros Arfon. Arglwydd Iesu Grist, diolch am dy bresenoldeb di hyfryd chdi yn y lle yma, bore yma. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am Arfon, a da ni fel cenedl yn ddiolchgar am y ffordd ti di ddefnyddio fo i ddod â dy air di yn rymus i'n cenedl ni fel Cymru. Da ni jyst mor ddiolchgar, Arglwydd, am y ffordd ti'n siarad trwyddo fo. A bore yma, Arglwydd Iesu Grist, da ni jyst yn gofyn i ti helpu ni, roed y cwbl sydd gennym ni i ti. Da ni'n gofyn i ti jyst helpu ni gwagio'n calonna ni o bob dim, mwyn cael yn llenwi gyda chdi o'r newydd. Dwi'n diolch trwy dy air di bod chdi wedi rhoi awdurdod i ni i sefyll ar nadroedd, i rhoi awdurdod i ni dros pob melltith, Arglwydd, a bod ni yn cael datgan dy fendithion di dros Gymru. Arglwydd, da ni eisiau gweld ysbryd crefydd yn cael ei chwalu, ac Arglwydd, da ni eisiau gweld grym dy gariad di o'r atgyfodiad yn meddiannu tir Cymru. Ac Arglwydd Iesu Grist, da ni eisiau clywed dy lais di bore yma trwy Arfon, dy hyfryd lais di. Dy lais di sydd yn dod â gobaith a cariad. Y cariad na sy'n llifo tuag ata ni. A felly, Arglwydd Iesu Grist, dwi yn gofyn dy fendith di dros weddill y gwasanaeth. Amen. Amen. Diolch i ti, Neri. Na ni, chi'n glywed i rwan? Da iawn. Diolch i ti, Nerys. Mae'n anodd gyda i gredu bod ni yma, Nerys, yn gweddio bore yma, pan ar y fi chyfarfod i gyntaf rhyw ferch fach 6-7 oed, gwallt coch yn y ffrin clwyd ydi. Gwych, atgofion da. Wel, sut ydych chi gyd? Ydych chi gysgu neithiwr? Do? Da iawn. Well na fi, lle. O'n i just mor ddiolchgar am yr hyn ar y hilwen rannu neithiwr. O'n e hanes yn dod i meddwl i, wrach bod densyl sydd yn hanesydd yn gwybod amdani. Pwy sydd wedi clywed am Eliza Jackson? Eliza Jackson. Rywun? Dwylo i fyny, rywun? Nag oes. Oedd hi'n cael ei nabod fel diwedd y 40th ganrif ar 15 oedd hyn. Oedd hi'n cael ei nabod fel brenhines y pregethwyr. Wyddwch chi pwy oedd hi? Chwaer Spurgeon. Chwaer Spurgeon. Mae gynnon ni brenhines y pregethwyr newydd rwan. Yma yn Llanw. Diolch i ti. Oedd hwnna'n neges mor bwerus neithiwr. Reit, mae rhaid mi beidio gwastraffu amser yn does. Sori, Miriam. Mae gen i eisiau darllen hwn i chi. Dwi'n gwybod bod yna rei pobl yn ymuno hefo ni ar-lein ylly. Ac es i neges gen ffrind o Llanelli, digwydd bod. Mary Davies. Dych chi'n cofio Mary Davies? Oedd hi wedi sgwennu ata i yn dweud, ti'n barod am sialens Llanw. Fyddai'n gwylio ar-lein i weld pa mor hir fyddi di'n siarad. A wedyn ar ôl y cyfarfod, ar ei ddanfon neges yn dweud, fi'n credu mai dyna'r byra dwi rioed ydi dy glywed di. Felly dwi eisiau trio'r torri record y bore yma rwan. Does gynnau ddim clicker rhys yma, dwi'n gwybod lle mae o. Felly fe rhaid i mi ddibynnu arno chi. Daru ni edrych ddoe ar hanes Bartimeus a cymharu'r hanes yna hefo hanes Iago a Ioan, y ddau
yn gwneud cais i Iesu Grist. Iesu Grist yn gofyn, be allwn ni wneud i chi? Be allai wneud i ti, Bartimeus? Disgyblion isio safle anrydeddus bob ochr i Iesu Grist. A Bartimeus jyst yn dweud, dwi isio gweld. Dwi isio gweld. Ac heddiw dwi isio cymryd yr un hanes ond i gymharu o hefo hanes cynharach yn y benod. Sef hanes y dyn ifanc cyfoethog. Mae hanes Bartimeus yn darfod hefo'r geiriau yma dilynodd Iesu ar hyd y ffordd. Ond ar ôl i'r dyn ifanc cyfoethog yma gyfarfod Iesu, dyn ni'n darllen iddo fo gerdded i ffwrdd oddi wrth Iesu. Cerddodd i ffwrdd yn siomedig am ei fod yn ddyn cyfoethog iawn. Felly mae gennych chi Bartimeus, y sgym, y dyn tlawd, da i ddim o neb eisiau nabod o, yn derbyn Iesu Grist fel disgybl ac yn ei ddilyn o. A mae gennych chi'r dyn cyfoethog yma, oedd o'n methu gollwng gafel yn ei gyfoeth. A mae o'n penderfynu bod o'n mynd i gerdded i ffwrdd. O'n i sôn ddoe am Marty Solomon, mod i'n dilyn i podcast o ac yn y blaen. Mae yna ddyn arall yn America dwi'n ei ddilyn, dyn o'r enw Scott McKnight. Ar wsnos diwetha, ar y diwrnod pan o'n i'n paratoi, dwi'n cyfadde wan, na wsos diwetha o'n i'n paratoi. Ar y diwrnod pan o'n i'n paratoi'r neges yma, ddaru hwn ddod gyda fo, let's face it, most of us don't take Jesus seriously. To be sure, we don't totally discount him, but we always, gwrandwch, we always negotiate our obedience. We moderate our commitment. We say to ourselves, surely Jesus wasn't serious when he said that. He was just being dramatic to make a point. O'n i'n meddwl, wow, y dyn ifanc cyfoethog, a cael hwnne trwy'r post. Mae hanes y dyn ifanc cyfoethog yma wedi'n herio fi ar hyd y blynyddoedd. A mae'n gwneud eisiau chi sylwi bod yr hanes yn dechrau hefo'r dyn yn gofyn cwestiwn i Iesu Grist am fywyd rhagwyddol. Sut dwi'n cael bywyd rhagwyddol? Be fedra i wneud? Ac o'n i'n meddwl, tase rhywun yn gofyn y cwestiwn yna i chi, sy'n chi'n mynd adre, be fydda'ch ateb chi? Dwi'n gwybod be faswn i ddeud, faswn i'n dweud, cred yn yr arglwydd Iesu ac fe gei achub. Cwbl sy'n eisiau ti ddeud ydy credu. Ond mae ateb Iesu Grist i'r dyn yma yn wahanol yn dydy. Mae'n ddiddorol, mae Iesu Grist yn ei herio fo, dwi'n meddwl, yn y lle cyntaf i ystyried hefo pwy mae o'n siarad. Mae o'n ei herio fo trwy pan mae'r dyn yn deud athro da wrtho fo. Mae o'n gofyn, wel, pam wyt ti'n yngalw fi'n dda? Ond nid Duw ydy'r unig un sydd yn dda. A wedyn mae'n mynd ymlaen i restru 5 o'r gorchmynion yn yr Hen Testament. 5 o'r 10 gorchymyn. Ond yn ei canol nhw, mae o'n rhoi gair sydd ddim yn y 10 gorchymyn. Nawr falle fod y gair yma'n gysylltiedig a'r gorchymyn paid chwennych yn yr Hen Testament. Ond be mae'n dweud ydy paid twyllo, apostereses, cam golleda di'r gair yn y Beibl Cymraeg Newydd, o'n i'n dallt hwnnw, felly paid twyllo ddar i fi roed. A mae'r gair yn dod i fyny yn y 2 le arall yma. Cynta Corinthiaid. Mae achosion llys fel yma rhwng Cristnogion a'i gilydd yn dangos methiant llwyr. Byddai'n well petai chi'n diodde'r cam ac yn gadael i'r person arall eich twyllo chi yr un gair. Ond na, mae'n well gynnwch chi dwyllo a gwneud cam a phobl eraill. Hyd yn oed
eich cyd Gristnogion. A wedyn yn cyntaf Pedr, y 5 benod, da ni'n darllen, gwrandwch, mae cyflogau'r rhai dych chi heb eu talu. Gair yn gysylltiedig, gair yn dod o'r un tarddiad yn y groeg y fanne. Y cyflogau dych chi heb eu talu i'r gweithwyr. Yn gweiddi'n uchel, mae arglwydd y lluoedd wedi clywed cri yr rhai hynny, fy'n casglu'r cynhyaf yn eich caeau chi. Dych chi wedi byw yn foethus ac wedi bod yn gwbl hunanol. Yr un gair a sy'n gynnoch chi ydy cael ei wthio i mewn i ganol y 5 gorchymyn yn fama. A gair ydy o sydd yn sôn am exploitio economaidd. Gair sydd yn sôn am dwyll economaidd. A mae'n amlwg o mateb y dyn pan mae Iesu Grist yn rhestru'r gorchmynion. Mae'n amlwg bod y dyn yma yn gwbl, wel, yn meddwl bod o wedi cadw'r gwbl. Mae'n dweud, dwi wedi cadw'r ein ys pan o'n i'n blentyn. Mae o'n hollol ddall i'r peth. A dwi'n meddwl na'r peth cyntaf sydd gyda eisiau ddeud wrthych chi bore yma di hyn. Mi rydyn ni yn y gorllewin. Mi rydyn ni yng Nghymru. Mi rydyn ni yn y gwledydd cyfoethog yma yn ddall i'r ffaith yn bod ni wedi cael yn caethiwo mewn system sy'n yn exploitio pobl ar hyd a'r lled yn byd ni. Den ni licio dweud yn bod ni o blaid pethau fel masnach 10. Ond ydyn ni wir yn gwneud ymdrech i gael y pethau masnach 10 yma? Dwi'n gobeithio bydd cynnan ni'n myndio i mi ddeud, ond mae TFund yn ddiweddar yma wedi gorfod torri nôl yn ddifrifol ar ei staff. Pam? Oherwydd bod cyfraniadau gan unigolion ac eglwysi ddim yn dod i mewn fel yr oedden nhw. Reit, wrth gwrs, mae gennym ni esgus, mae yna crisis economaidd a rhyw bethau felly. Ond yr her ydy i ni sydd ag arian, i ni sydd ag eiddo, fod yn fodlon i rannu o'n de. Gwerth yr hyn oed sydd gennyt. Nawr, dos gyda i'm eisiau neb fynd adre a gwneud rhywbeth hollol hurt. Chi'n gwybod, o'n i bai bod Duw yn deitho chi. Ond mae'n bwysig i ni ddeall bod y Beibl yn dysgu pia ni ddim byd go iawn. Pia chi ddim byd, beth bynnag sy'n gynnwch chi yn y banc, beth bynnag sy'n gynnwch chi eiddo, nid ych eiddo chi ydi o go iawn. Cwbl ydych chi ydi stiwardiad. Ac chi'n bod, o'n i'n sôn ddoe am y gwahaniaeth rhwng ymerodraeth ar y naillaw a'r deyrnas neu shalom ar yr ochr arall. Ffordd shalom ydy agwedd hollol newydd sydd at eiddo. Hollol wahanol i'r byd o'n gwmpas ni. Ond y broblem ydy mi rydyn ni wedi cael yn llyncu, da ni wedi cael yn dallu fel y dyn cyfoethog yma. Da ni wedi cael yn dallu gan y system economaidd fel mai, ac yn teimlo bod rhaid i ni fyw o fewn hon a bod rhaid i ni dderbyn i hawdurdod i dros yn bywydau ni. A dwi'n teimlo bod Duw eisiau'n herio ni i ofyn, ydw i'n ymddwyn fel stiward o'r hyn wyt ti wedi rhoi yn yng ngofal i. Dych chi'n cofio Iesu yn esbonio dameg yr rhywr yn Marc y 4 benod. Mae o'n sôn am yr had disgynodd i ganol draen, a dyma mae o'n dweud, maen nhw'n clywed y neges, ond maen nhw'n rhy brysur yn poeni am hyn a'r llall, yn ceisio gwneud arian a chasglu mwy a mwy o bethau. Geiriau Iesu Grist ydy'r hynna. Yn y byd cen, beth sydd gynnwch chi ydy gofalon y byd hwn a hudoliaeth golyd. A wedyn mae Iesu Grist yn mynd ymlaen ac yn dweud, felly mae'r neges
yn cael ei thagu. Diolch i Martin Geraint. A does dim ffrwyth i weld yn ei bywydau. Dim ffrwyth i weld yn ei bywydau. Oherwydd bod yr ddyhead yma am olyd ac am bethau, a'r ffaith yn bod ni mor barod i dderbyn y system yr ymerodraeth, yn tagu y gair yn bywydau ni. A mae'r un peth yn wir am hanes y weddw dlawd neu yn y deml. Chi'n cofio'r hanes? A Iesu Grist yn gwneud y sylw wrth i ddisgyblion. Newid man oedd pawb arall yn ei roi, gan fod ganddyn nhw hen ddigon dros ben. Ond rhoddodd hon y cwbl oedd ganddi i fyw arno. Dyna chi her. Dwi'n edrych arna ti fama rwan. Dwi isio herio chi. Cyn gadael Llanw i roi trodd i es. Gweddiwch am y peth, os gyda i'm hawl i ddeitho chi am wneud. Reit? Dwi isio herio chi wneud. Mae o'n waith pwysig maen nhw'n ei wneud. Neu os di Duw yn dweud wrthoch chi roi trodd fel dych chi ddim wedi roi o blaen i fudiad fel Ffrwd, gwnewch hynny. Neu open doors, neu unrhyw un o'r elusennau sydd yn arddangos y fama. Ydy gwaith Duw wir yn cael y lle cyntaf yn bywydau ni? Neu ydyn ni jyst yn mwynhau dod at yn gilydd i ganu emynau fel oedden ni'n sôn yn yr adnodau ne? Ddoi. A mae Iesu'n rhoi 4 gorchymyn i'r dyn cyfoethog yma. Y cyntaf di dos, yr ail ydi gwerthad ei iddo, y trydydd ydi rhoi arian i bobl dlawd, a'r 4ydd ydi tyrd dilyn fi. Dwi'n ffeindio'r gair dos yma yn air diddorol, hwpage yn y Groeg. Pan dych chi'n edrych ar y gair ym mhob cyd-destun arall, sôn am iachad mae o. Am iachad, dyn ni'n cael seminar ar iachad pa amser. Am 4 o'r gloch heddiw. Fory, sori. Mae'n ddrwg gynnau. Ond mae iachad, dwi wedi profi iachad, o'n i'n dioddau o epilepsi am blynyddoedd. Rhei o'n ffrindiau fi'n coleg yn cofio'r dyddiennau. Ond dwi wedi cael yn iachau ers blynyddoedd trwy weddi. Ti'n mynd gwybod yn hyn ag ydet? Na, ni. Bo mae o'n ffaith. Ond mae iachad yn fwy na hynny. Mae gynnon ni angen cael yn iachau o'r ymerodraeth. Mae gynnon ni angen cael yn iachau o'r system sydd yn caethiwo ni a dechrau byw yn unol â gwerthoedd teyrnas Dduw. Yr ail, wyt ti falle'n dal gafel yn rhyd un, mae Iesu Grist, wel, does dim angen i mi ddeud yn byd am hwn, oedd Hilwen di ddeud o'n eithiwr. Gollwn gafel yn y rhwydri, mynd ar ôl Iesu Grist. Oedd yr her i'r dyn yma, oedd gollwn gafel yn ei gyfoeth a mynd ar ôl Iesu Grist. Be sy'n rhaid i chi ollwn gafel yno fo a mynd ar ôl Iesu Grist? Y trydydd, rhoi arian i bobl dlawd. Mae Iesu Grist yn dweud hyn dro ar ôl to. Mathew y 6 bennod, di o'i fyny fanne gynnon ni. Yndi? Peidiwch casglu trysorau i chi'ch hunain yn y byd yma. Mae gwyfyn a rhwyd yn gallu difetha. Mae lladron yn gallu dod a'i dwyn. Casglwch trysorau i chi'ch hunain yn y nefoedd. All gwyfyn a rhwyd ddim difetha dim byd yno, a does dim lladron yno i ddwyn dim byd. Lle bynnag mae dy drysor di bydd dy galon di. A wedyn, oedd ti'n sôn am y Wenglish ar ddechrau dy bregaeth, dwi'n mynd i roi enghraifft i chi. O sut mae'r iaith Hebraeg yn dylanwadu ar Roeg y Testament Newydd, reit? Mae o'n fama. Y llygad ydi lamp y corff. Felly mae llygad iach yn gwneud y gorff yn olau drwyddo. A dwi wedi rhoi mewn brackets, sef bod yn hael. A wedyn mae llygad sal, sef bod yn hunanol, yn gwneud y gorff yn dywyll trwyddo. Ac mwyn profi, dwi'n mynd i ddarllen dwy adnod o diarhebion i chi.
Diarchebion penod 22 ac adnod 9. Bydd person hael yn cael ei fendithio am rannu ei fwyd gyda'r tlawd. Wyddwch chi be mae'r Hebraeg yn dweud yn llythrennol yn fanne? Bydd person efo llygad dda yn cael ei fendithio. Bydd person efo llygad iach yn cael ei fendithio. Idiom Hebreig sydd gynnwch chi wedi gario drosodd i roi y Testament Newydd, Wenglish neu heb Groegis neu rhywbeth felly. Ar ei fath yn y benod nesaf, penod 23 o diarchebion, adnod 6, paid bwyta wrth fwrdd person cybyddlyd, selfish. Paid bwyta wrth fwrdd person cybyddlyd. Paid stwffio dy hun gyda'i ddanteithion. Be di'r Hebraeg? Paid bwyta wrth fwrdd person sydd â llygad ddrwg. Dyna mae'r Hebraeg yn dweud yn llythrennol. Reit? Felly mae Wenglish yn iawn. Paid â poeni am y peth. Ond mae'r dyn yma, ar ôl clywed Iesu Grist, yn cerdded i ffwrdd yn siomedig, yn drist. Pam? Roedd o'n ddyn cyfoethog. Bu Ken yn ei roed o'n fwy llythrennol, mae'r Groeg yn deud, yn berchen meddiannau lawer. Hynny di, lot o stwff gynno ni. Os gynnoch chi ormod o stwff, mae gynno i. A mae gwyfyn a'r hwd yn dod ac yn cael gwared efo. A drychwch beth di ymateb y disgyblion Marc 10 benod adnod 26. Ydy honna i fyny fan'na, nac di y nesa, ia? Sleid nesa. Marc, lle dyn ni? Na'r 10 benod dwi'n edrych amdani, dwi'n meddwl. Gadwch mi, beth bynnag, maen nhw'n dweud, oes gobaith i unrhyw un gael ei achub. Da ni'n licio defnyddio'r gair achub. Dych chi di'ch achub? Mae'n air pwysig, dydy. Ond mae hwn yn gysylltiedig rywsut ar ffaith bod y dyn yma wedi gwrthod rhoi hibio i feddiannau. A mae'r disgyblion yn dweud, os gobaith i unrhyw un gael ei achub felly. A dydy hyn ddim yn ymwneud â ydych chi'n cael eich achub trwy ffydd neu ydych chi'n cael eich achub trwy weithredoedd. Dim o gwbl, mae o'n ymwneud â beth ydy ystyr y gair achub. Ddari fi gyffwrdd ar peth ddoe. Mae achubiaeth go iawn, fel mae Iago'n pwysleisio yn ei lythyr, yn newid yn bywydau ni. Dydy cael eich achub ddim yn golygu eich bod chi wedi derbyn Iesu Grist, a wedyn hynci-dori, ydych chi'n gallu cario ymlaen efo'ch bywyd fel oedd o. Dych chi'n bod? O ia, fyddwch chi'n mynd i'r capel, fyddwch chi'n darllen y Beibl, fyddwch chi'n gwneud dipyn o weddio, a fyddwch chi'n mynd i'r llanw, a dyna ni. Ond bob peth arall, y gwerthoedd sydd gynno ni, dyn ni'n gallu cario ymlaen efo nhw. Dim o gwbl. Mae'r achub yn newid yn bywydau ni, yn newid yn gwerthoedd ni, yn symud yn bywydau ni o'r ymerodraeth i'r shalom, i'r deyrnas. A mae rhaid i bob un ohono ni blygu o flaen Duw a gofyn be mae hynny'n ei olygu i mi. Dyna pam o'n i'n eich annog chi ddoe i fynd i weddio efo rhywun neu siarad efo rhywun yn onest ynglyn â'ch sefyllfa chi, lle ydych chi arni yn eich person. Chi'n gwybod, mae angen i ni wneud hyn. Mae Gymru ma'n disgyn y ddarnau. Faint o capeli sydd wedi cael ers yr haint ers Covid? Nid na cadw capeli ar agor ydy'n nod ni. So ni'n mynd mor bell a dweud mae nid just cael pobl i gredu yn Iesu Grist ydy'n nod ni. Oherwydd, os mae dim ond credu'n Iesu Grist a mynd i'r capel, ydy o, wel, beth sydd gynnwch chi? Crefydd? Mae rhaid iddo fo fod yn droedigaeth yng ngwir ystyr y gair sydd yn symud ni'n yn blaenau i ddod ar deyrnas yma
yn reality yn y presennol, da ni ddim yn ei wneud o, Dyw sy'n ei wneud o trwyddo ni. Ond dyna mae Dyw isio. Dwi eisiau tynnu'ch sylw chi at un peth. Ewch adre a darllenwch yr hanes yma yn Efengyl Lyg. Reit? Penod 18 o Efengyl Lyg. A ydych chi'n troi y dudalen i benod 19, a beth sydd gynnwch chi faned i hanes Saceus. A ydych chi'n gofio pan mae Saceus yn dweud, dwi'n rhoi hanner yn arian i ffwrdd i'r tlodion. Dwi'n rhoi hanner y cwbl i ffwrdd. A dwi'n mynd i dalu nôl i bawb dwi wedi twyllo. Beder gwaith. Be mae Iesu Grist yn dweud? Daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn heddiw. Mae achubiaeth wedi dod i'r tŷ hwn heddiw. Mae pobl wedi dod i gredu go iawn mewn ffordd sydd yn chwildroi bywydau. Mae'r un tri peth yn cael ei cysylltu yn yr Hen Testament. Ydych chi'n cael yr adnod o Eseia penod 52 i fyny fama. Chwch ar on. Mae mor wych gweld y negesydd yn dod dros y mynyddoedd. Ydych chi'n gwybod yr adnod yma, yn dydych? Yn cyhoeddi fod shalom. Mae ganddo newyddion da, mae'n cyhoeddi achubiaeth ac yn dweud wrth Seion, dy Dduw di sy'n teyrnasu. Hynny ydy, beth ydy'r achubiaeth? Yr achubiaeth ydy'r ffaith fod Duw yn teyrnasu. Fod Duw yn cael ei ffordd yn bywydau ni. Nid yr achubiaeth ydy, I'm all right, Jack, dwi yna, dwi'n iawn. Dwi wedi ymuno hefo criw o bobl sydd yn credu be mae'r Beibl yn ei ddeud yn llythrenol. Mae Jehovah's Witnesses sydd yn credu rhywbeth tebyg, ond maen nhw'n cael rei syniadau'n wrong, felly pidiwch ei dilyn nhw, neu mae gynnwch chi'r Mormoniaid, maen nhw wedi ychwanegu rhyw blatiau air ac yn y blaen, felly pidiwch ei dilyn nhw, dilynwch ni sydd wedi dallt i'n iawn i chi. Gwrandwch, mae Duw a mwy o ddiddordeb yn y newid yn eich bywydau chi. Yr achubiaeth go iawn yna, nag yn eich manylion diwynyddol chi. O'n i'n gweithio i'r cyngrair Efengylaidd am flynyddoedd ac yn trio delio efo Penticostaliaid yn dadle efo pobl ddiwygiedig a pobl garismataidd yn cael eu cyhuddo o fod yn nuts a chi'n gwybod ydych chi'n mynd... Nid denne mae Duw yn galw ni iddo fo. A dwi eisiau dweud hyn, dwi wrth y modd hefo y weledigaeth cant i Gymru. Dwi eisiau dweud hyn. Right? Dwi wrth y modd efo'r weledigaeth cant i Gymru. Gweld cant o eglwysi yn cael ei sefydlu yng Nghymru, eglwysi byw yn cael ei sefydlu ar hyd ar lled Gymru dros y 10 mlynedd diwetha. Ond dwi eisiau dweud, dydy o dda i'n byd os mae dim ond eglwysi yn cyfarfod ar y dydd Sul i ddarllen y Beibl a gweddio ac yn y blaen ydi o. Mae Iesu Grist eisiau'r eglwysi yna fod yn eglwysi sydd yn halen y ddaear ac yn oleini yn ei cymunedau. Be sydd wedi digwydd yn rhy aml efo'n capeli ni, di bod ni wedi gadael iddyn nhw lithro i grefydda sydd yn gollwng gafel yn y genhadaeth mae Iesu Grist wedi rhoi. Sori, dwi'n bod yn gas, dydw. Drwg gynnau. Chi'n gwybod, neges gyson yr Efengyled i bod Duw... Haid i mi watsio'r amser. Neges gyson yr Efengyled i bod Duw yn dod i deyrnasu. Teyrnas Duw, mae'n sôn am deyrnas Duw o hyd ac o hyd ac o hyd. Dyma'r neges ydych chi chyhoeddi, mae'r unefol yn dod i deyrnasu. Mae teyrnas nefoedd, gyda llaw, teyrnas nefoedd yn cael ei ddefnyddio yn Efengyl Mathew. Just ffordd yr Iddew o osgoi dweud enw sanctaidd Duw ydi nefoedd yma ne. Dwi wedi gyfeitho fel yr un nefol i drio dangos bod o'n cyfeirio at Duw. Reit? Dyna'r cwbl ydi oedd, yr Iddewon ddim yn licio dweud yr enw sanctaidd. Ac oedden nhw'n defnyddio y gair Adonai neu Hashem, yr enw, neu nefoedd yn ei lefo. Dyna'r cwbl ydi hwnna.
A dyn ni'n cael natgoffa reit o ddechrau'r efengil pan mae Herod eisiau gwybod ble fydde'r Mesia yn cael ei eni. Bethlem yn hir Jwda, nid rhyw bentref dibwys yn Jwda wyt ti, achos ohono ti y daw un i deyrnasu. I deyrnasu. Un i deyrnasu fydd yn ddigael i arwain fy mhobl. Chi'n gweld? A mae rhaid i ni ddysgu gadael i Dduw. Dyma'r newyddion da. Fod Duw yn teyrnasu, dyn ni'n ei weddio fo. Deled dy deyrnas. Gwneler dy ewyllus. Ar y ddeiar, megis yn y nef. Gwneler dy ewyllus. Yn y mywyd i. Yn yn eglwys i. Megis y mae yn y nef. Mae Paul yn llyfr yr actau 13 ac 14 ar ei daith genhadol gynta. A mae o ar ei ffordd yn ôl yn galw hibio'r grwpiau o gredinwyr oedd o wedi sefydlu. Ac gwrandwch beth sydd yn cael ei ddeud yn actau penod 14 adnod 22. Nid hwnna, nesa actau penod lle gael yr... Dwi'n siŵr bod i yna. Mae lawr ar y nodiadau fi bod i gynnau nac di, dydy ddim nac di. O, diar, mae'n rhywbeth sydd wedi gweud. Bai rhys llwyd ydi o. Gadwch mi ffeindio'r adnod i chi. Actau penod 14. Mae hon yn adnod bwysig yn y marn i. Adnod 14, penod 14, adnod 22. Dwi yn lyg. Dwi'n yn gwybod y Meibl y dda iawn, sori. Diar. Adnod 14, adnod 22 fyddai. Fyddai yna yn y munud, mi ffeindiau. Dyma ni. Ar ôl hyn, dyma nhw'n mynd yn ôl i Lystra ac Iconium ac Antiochia Pisida, lle oedden nhw wedi sefydlu grwpiau o gredinwyr. Dyma nhw'n cryfhau ffydd y disgyblion, gwrandwch, a'i hannog i aros yn ffyddlon. Rhaid gadael i Dduw deyrnasu yn ein bywydau ni, i'n galluogi ni wynebu'r holl drafferthion, medden nhw. I'n galluogi. Wyddwch chi, da ni wedi cael yn dysgu yn y gorllewin, bod Iesu di mynd i'r groes fel bod dim rhaid i ni. Mae hynny'n wir. Right? Mae hynny'n wir. Ond mae'n fwy iddi na hynny yn y Beibl. Mae Iesu wedi mynd i'r groes i ddangos i ni sut. Hynny ydy, mae o'n yn galw ni i godi croes. Mae o'n yn galw ni i ddilyn ôl i droed o. Dych chi'n dall beth dwi'n dweud? Nid just i ni gael mwynhau bywyd a cario ymlaen, chi'n gwybod, bob peth yn iawn, ond i'w ddilyn o. A'r gwir ydy, mae mwyafrif Cristnogion, ydy Clyde Briggs yma bore yma? Lle mae Clyde? Na, diolch yma, na chi. Oedd Clyde yma ddoe, a mae Clyde yn gwneud lot o waith efo open doors. Os gewch chi gyfle i siarad efo Clyde am y profiadau mae o wedi gael, a'r bobl mae o wedi cyfarfod, bobl sydd yn dioddau dros ei ffydd ac yn y blaen, wrach y bydd hynny yn gwneud lles, os efo'n gwneud lles i ni gyd. Dwi'n hoff o Eseia 43. Gwrandwch ar yr adnodau yma, dwi'n meddwl bod hon gynnau ar y sgrin. Eseia yn dweud fel yma, paid bod â gofn dwi wedi dollwng di'n rhydd. Dyma dyn ni ddathlu, ynde? Dwi wedi dalw wrth enw fi piau ti. Pan fyddi di mynd drwy'r llifogydd, bydda i gyda ti. Neu drwy'r afonydd, fydda nhw ddim yn dygario di ffwrdd. Wrth i ti gerdded trwy dan, fyddi di'n cael dim niwed. Fydd y fflamau ddim yn dylosgu di. Achos fi ydy'r arglwydd dy Dduw di, un sanctaidd Israel, dy achubwr di. Yr un gair eto, dy achubwr di. A mae o'n mynd ymlaen, dwi yn dy drysori di ac yn dy garu di, achos ti'n werthfawr yn yngolwg i.
Dyna mae Dyw yn ei ddweud wrthon ni. Dyna oedd Dyw yn ei ddweud trwy Eseia wrth y bobl oedd yn y geisglyd. Ond oedd o'n dweud hynna er mwyn dweud iddyn nhw ddweud, o, pidiwch a poeni boes, mae bob peth yn iawn, dech chi wedi cael eich achub wan. Dydy achubiaeth ddim just, mae hwn yn beth peryg i ddeud, pidiwch anghamddall di. Dydy achubiaeth ddim just yn fater o ffydd o gredu neu ymddiried. Dechrau'r daith ydi o. Cred yn yr arglwydd Iesu Grist ac fe gei dy achub. Da ni wedi cyfyngu'r gair achub i olygu jyst bod ni wedi cyrraedd rhywsut. Pan oedd Esea'n dweud y geiriau yna wrth y bobl yn y geisglyd, ynddo? Oedd o'n dweud, gewch chi fynd yn ôl i Jerusalem a cario ymlaen fel oeddech chi cyn y geisglyd. Na, mae gynna isio'ch bywydau chi fod yn wahanol. Mae gynna isio'ch chi ddechrau ail-adeiladu'r dinas. Mae gynna isio'ch chi ddechrau ail-adeiladu'r deml, ail-adeiladu muriau Jerusalem. Mae gynna i waith i chi wneud. A mae gynno ni waith i wneud yng Nghymru. O'n i'n darllen llyfr Galarnad Jeremia yn ddiweddar ac o'n i'n meddwl, mae hwn yn ddarlun mor real o gyflwr ysbrydol Cymru heddiw. Ond mae Dyw yn deud, mae'n ddyfodol gwell i ddod. Ond mae'r dyfodol yn hen... Bron i mi ddeud y gair dibynnu. Mae'r dyfodol yn hen yn galw ni i ymostwng i arglwyddiaeth Iesu Grist yn bywydau ni. A dwi jyst isio gorffen, a dwi yn gorffen, Meirion, sori. Trwy sôn am y busnes ymerodraeth a shalom yma eto. Dwi eisiau gofyn y cwestiwn, ydych chi yn credu fod yr Hen Testament yn air Dyw? Reit? Yn tuedd ni ydy defnyddio'r Hen Testament, trin yr Hen Testament, fel betai'r Hen Testament y ffordd wrong o wneud pethau. A'r Testament Newydd y ffordd iawn o wneud pethau. Mae gynnon ni'n hoff adrannau, mae gynnon ni rai o'r salmau da ni'n mwynhau, da ni wedi clywed rhai ohonyn nhw'n cael i dyfynnu ac yn y blaen. A da ni'n gwybod fod yna rannau o'r Hen Testament yn dysgu ni am addoliad ac yn dysgu am yr offrymau a'r aberthau a'r proffwydolaethau am Iesu Grist ac yn gysgod o be oedd Iesu Grist. Oedd Iesu Grist ei hun yn dweud y byddai'r un iod na tipyn o'r gyfraith a'r proffwydi'n diflannu. Hynny ydy, mi roedd o'n derbyn yr Hen Testament fel awdurdod. A mae'r gair shalom yn allweddol yn yr Hen Testament. Mae o'n ymddangos dro ar ôl tro. A be mae o'n ei olygu ydy sut mae bywyd pan mae pethau fel y bwriadodd Dyw iddyn nhw fod. Reit? Cyflawnder, lles, daioni, y pethau neu gyd, reality, yr shalom yma. Sut fywyd, sut reality sydd yn bodoli pan mae Dyw yn cael teyrnasu y mywydau pobl. Dyn ni'n aml wedi sôn am yr Hen Testament ac anghofio bod Dyw wedi achub y genedl cyn rhoi y gyfraith iddyn nhw. I achub nhw gyntaf, rhoi y gyfraith iddyn nhw wedyn. Doedd y gyfraith rhywyd ydi bwriadu i fod yn ffordd o gael eich achub. Y trwg ydy, oedd wedi cael ei throi yn hynny gan y rabiniaid ac yn y blaen. A brwydro yn erbyn syniadau a thrawon y gyfraith ac yn y blaen yn ei ddydd oedd Iesu Grist. Nid yn erbyn be mae'r Hen Testament yn galw ni i fod. Oedd y proffwydi yn sefyll dros shalom, dros gyfiawnder. Oedden nhw'n prygethu mewn cyfnod, os liciwch chi, pan oedd ne eideoleg seciwlar baganaidd yn rheoli bywydau pobl. Yn monopoliddio meddyliau a dychymyg pobl. Pobl yn teimlo bod yna ddim ffordd arall y gallen nhw fyw. Ac oedd y proffwydi yn dychmygu bywyd gwahanol i'r hyn oedden nhw'n weld, os liciwch chi, o'i blaenau nhw. Ac yn galw pobl
i'r bywyd hwnnw. Oedden nhw'n taranu yn erbyn eilyn addoliaeth, oedden nhw'n taranu yn erbyn materoliaeth, oedden nhw'n taranu yn erbyn militariaeth. Ydy Eseia'r ail benod gynnwch chi? Yndi? Honna di. Gwrandwch, geiriau Eseia, mae'r wlad yn llawn arian ac aur. Does dim diwedd ar ei trysore. Mae'r wlad yn llawn o feirch ryfel. Dim diwedd ar ei cerbyder hyfel. Mae'r wlad yn llawn ei lunod diwerth. Maen nhw'n plygu a ddoli gwaith ei dwylo. Pethau maen nhw eu hunain wedi creu. Chi'n gweld o? Yn dadle yn erbyn y tri peth neu, yn erbyn materoliaeth, yn erbyn eilyn addoliaeth, yn erbyn militariaeth. Mae o'n dweud mae'n ffordd wahanol. A dydde mae o'n ei gynnig yn nes mlaen yn Eseia yr ail benod di. Yr adnod honno i fyny gyno ni. Byddan nhw'n curo'i cleddyfau yn sychau aradr, a'i gweilffyn yn grymanau tocio. Fydd gwledydd ddim yn ymladd ei gilydd nac yn hyfforddi milwyr i fynd i'r ryfel. Mae o'r busnes ymerodraeth yma sydd yn monopoleiddio meddwl bywydau pobl o'i gymharu â shalom, ffordd y deyrnas, yr ydyn ni'n ymostwng iddi. Chi'n gweld y gymhariaeth? A mi rydyn ni'n cael yn llyncu yn rhy aml gan werthoedd yr ymerodraeth. Os gael wneud sylw gwleidyddol, dyma dwi'n credu sydd o'i le efo'r hyn sydd yn digwydd yn Israel a Gaza ar hyn o bryd. Mae Netanyahu yn dilyn ffordd ymerodraeth. Arfe sydd yn mynd i sortio allan y broblem. A dyn ni eisiau dweud na, mae'n ffordd amgenach, mae'n ffordd wahanol. Ffordd yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Oedd y proffwydi yn taranu ac yn dweud y pethau yma. A beth sy'n eisiau ddweud ydy hyn i chi. Oedd neges y proffwydi o'r tu allan. Fel hyn y dywed yr arglwydd. Dyw oedd yn dweud wrthyn nhw sut y dyle pethau. Oedden nhw'n dychmygu, oedden nhw'n darlunio byd gwahanol i'r hyn oedd o'i blaenau nhw. Ac yn gwahodd pobl i ymateb. Dwi'n cloi. Mi roedd yna broffwydi ffals hefyd. Gau broffwydi. Oedden nhw'n credu nhw. Oedden nhw'n meddwl bod nhw'n dilyn Duw. Ond oedden nhw'n rhan o'r sefydliad. Oedden nhw'n rhan o'r drefn, oedden nhw'n rhan o'r system. Dwi'n credu mai ateb Duw i argyfyngen byd ni heddiw ydy teyrnas Duw, nef newydd, daear newydd, ffordd Iesu Grist. Y deyrnas sydd i ddod yn ei chyflawnder, ond sydd wedi dod. Y Phariseaid yn gofyn i Iesu Grist, pryd mae teyrnasiad Duw yn mynd i ddechrau? Ac ateb Iesu oedd, mae Duw yma'n teyrnasu yn eich plith chi. Mae Duw yn teyrnasu o'ch mewn chi. A pan mae Iesu Grist yn dweud wrth Pilat, nid yw fy nheyrnas i o'r byd hwn, nid dweud mae o bod Cristnogaeth yn rhywbeth ysbrydol yn byd i wneud hefo'r byd yma. Yr gair sydd yn cael ei ddefnyddio yn yr oeg yma ydy ec tu cosmo tutu, allan o, dydy nheyrnas i ddim, dydy beth yw'r gair, mae'r bia Ken yn wych yma, dwi'n meddwl, nid y byd yma di tarddle, dydy'n yn tarddu, nid dyna ffynhonnell y deyrnas, mae'r ffynhonnell yn dod oddi wrth Dduw. Mae'r efengil yn cynnig ffordd wahanol, gwerthoedd gwahanol. A mae neges a chenhadaeth yr eglwys yn dibynnu ar y syniad fod Duw yn frenin, fod Duw yn teyrnasu. A dyna'n gwaith ni, yn galwedigaeth ni, adeiladu ar gyfer y deyrnas, cydnabod Duw yn frenin. Galwedigaeth y deyrnas ydy galwedigaeth yr eglwys. A mae hynny'n golygu, nid jyst beth ni'n ddweud wrth y byd, mae'n golygu
pwy ydyn ni? Right? Nid just galwad i rannu'r neges sydd gyda ni, galwad i fod y neges. Dyna pam mae'r Beibl yn dweud, byddwch sanctaidd. Pam? Canu sanctaidd ydw i fi. Den ni i adlewyrchu sydyn ydy Duw. Den ni fod i garu pobl eraill a charu gelynion. Pam? Am mai Duw cariad yw. Den ni ddangos cyfiawnder ac i frwydro dros cyfiawnder, oherwydd bod cyfiawnder yn bwysig yng ngolwg Duw. Mae Meica 6 bennod ar 8 bennod yn deud fel yma. Mae'r hyn mae Duw yn ei ddymuno ydy i ni hybu cyfiawnder, bod yn hael bob amser, a byw yn wylaidd ac yn ufudd i'n Duw. Dwi'n gorffen. Ymateb y disgyblion, sori, dwi wedi deud yna bedair gwaith. Ymateb y disgyblion i Iesu oedd, pwy felly all gael ei achub? Ddown ni at hynny fory. Diolch. Diolch, Arfon. Ni jyst yn eistedd yna'n reslo efo'r gwirioneddau yma ac yn meddwl mae rhaid i pethau newid. Yn does? A mae'r newid yna'n cychwyn yna ni. Dwi'n cychwyn efo neb arall. Oedd yr dyfyniad yna gen Scott McKnight. O'n i ar goll ar ôl hynna, o'n i jyst yn meddwl, ydw i'n cymryd Iesu o ddifri. Gwrs yr ymateb ydi, wrth gwrs bo fi. Wyt ti a fi yn cymryd Iesu o ddifri, neu dyn ni jyst yn chwarae? Mae'n bryd i bethau newid. Sut fysa Cymru'n edrych pe bai pob un ohono ni'n gadael yma yn hollol serious am yr arglwydd Iesu, am bethau deyrnasau, am ei fuddod, am ofalu am y tlawd, am shalom a sozo yn lle pethau. Da ni'n bobl da am canu caneuon. Ond mae bryd i pethau newid. Dwi ddim yn responsible amdano chi, ydych chi ddim yn responsible amdano i, felly dim ond fi gall ymateb. Dim ond chi gall ymateb dros eich hunain. A dyn ni'n neud hyn heb unrhyw condemniad neu unrhyw fath o rhoi pwysau ar neb, ond mae'n bryd i bethau newid. O'n i wedi dewis y gan, Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n denw na thrysorau'r byd i gyd. Ond mae'r foment hon jyst yn teimlo'n rhy sanctaidd bron i ganu. Cos nid yr anthem yw'r peth pwysig na, ond y galon. Felly gai ofyn i chi wneud just un peth cyn i ni orffen, sef
i gael eich llyged a cael sgwrs efo Duw. Beth yw'r peth wyt ti angen wneud mwyn i'r deyrnas fod yn fwy amlwg yn dy fywyd di, yn fy mywyd i. Iesu, Iesu, rwyt ti'n ddigon, rwyt ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n dynw. Thrysorau'r byd i gyd. Dyma hi. Oll yn gyfan, oll popeth, oll yn gyfan, ddaeth i meddiant gydam di. Boed i'r geiriau yna fod yn wir ohono fi ac yn wir ohono ni gyd. Mwy trysorau sy'n denw na trysorau'r byd i gyd. Dyn ni ddim am fod fel y person yna sy'n edrych yn y drych ac yn just anghofio be mae'n edrych fel arglwydd. Dyn ni am weithredu ar yr hyn dyn ni wedi gwrando a chlywed bore yma. Felly yn ystod y dydd arglwydd, neu di promptio ni eto, neu di just rhoi nudge i ni arglwydd a gofyn i ni, a herio ni, beth da ni'n mynd i wneud am y peth. Mae'n bryd i bethau newid arglwydd. Da ni yn ysu cael gweld newid. Felly gwna rhywbeth sylweddol, dwfn, yn ein bywydau. Gad i hyn fod yn drobwynt yn ein cenedl ni arglwydd. Er glod i dy enw di.